Sigurður og þá Kristinn Freyr. Kristinn Freyr hér og Adam skilur hann eftir og hér Patrik og Patrik reynir fyrirgjöfuna. Gengur ekki Birkir Heimisson! Það frábær afgreiðslu! Kemur hér Valsmönnum yfir á marka mínútu. Frábær afgreiðsla Birkir Heimisson og Adolf Daði. En Hlynur vinnur hann hérna og Hlynur með hann og næri að koma sendingunni. Aftrygg og hrafn, Hlynur heldur launin áfram, fær hann aftur. Hlynur komin í gegn, Hlynur að klara þetta hér fyrir Valsmenn, Hlynur Freyr. Valsmenn að taka hér þrjú stig í fyrstu umferð úrslit. Frægur sem þið tókuðu á Laugardalsvellinum einmitt gegn KA. KA-ingar verja að stýra á svæði. Pablo á Daniel Dejan Djuric. Hann kemur síðan með skiptinguna hér yfir á Erling Agnarsson sem að tekur hann með sér hér á ferðinni. Erlingur Agnarsson og þetta er hvað áfram með leikinn. Og nú farið þarna hressilega í hliðina á Erling Agnarssoni. Jakob Frans Pálsson en Erlendur Eriksson sá ekkert athugavert við þetta. Sjáum hér. Já. Ekkjaði bolti yfir hjá Dani Djuric. Þetta er ekki góð sending til baka. Já, heldur betur. Þetta úr karakter því að Kiddi, þetta eru mistök hjá honum. Það klárt mál og hann... KA-ingar sem voru búnir að vera með ágætis kafla. Sjáum. Blindandi sending til baka. Daniel Dejan Djuric sem fljótur átt af sig Simen Kjellvold í einskismannslandi. Sjáum. Já, þetta er bara... Breki, er hún í breki, kemst hérna aðeins áfram með boltan. Kristinn Jónsson með honum hér á fleygiferð. Daniel Dejan Djuric reynir að elta hann. Kristinn Jónsson gerir þetta vel, pikkar sér inn á verðinni breka. Verðinni breki, mikkar munir. Þetta var hörku skyndisók. Það er ná að koma þessum bolta hérna áfram. Ber hún í breki, kemur henn á Stefán Orta Geirsson. Sjá þeim sprettinn á Kristinn Jónssoni. Stefán Orta Geirsson kemur hér á fleygiferð. Allar að taka þetta aftur eins og áðan. Jonny!
Helgi nær þessum og kemur hann fram ekki langt þó. Dusan mættur til að hreinsa upp og Jakob Snær er kominn inn á teig. Hann kominn í þröngt færi, lætur vaða er það mar. KM hún að skora á 3. mínútu. Allt of auðvelt. Jakob Snær að skora 4. mark sitt og hérna Hallgrímur Mar Steingrímsson að tvöfalda forskot KM. Ja þeir eru klárir í slag. Hann fær tíma til þess að leita að Axel Inga. Hann nær þessum kominn upp á endamörkum. Einhver inn í teignum. Já, það mar. Þetta hann Ísak Dusan Daniel sendir hann út. Jakob Snæ. Jakob Bá Ásgeir. Ásgeir með sendinguna fyrir eða hvað þetta bara mar. Já! Væntanlega átti þetta að vera fyrirgjöf en boltinn syngur í netinu. Að Sami láti reyna á skotið. Nei, gefur hann fyrir. Hann Nacho Heras og hann að skora á fyrstu mínútu síðari hálfleik. Staðan orðið 3-2 fyrir KM-en. Nacho Heras. Fyrsta mark í sumar. Hittur á Andra, nei á Bjarna segi ég. Elvar Árni og það voru KM-en komnir í góða stöðu. Þetta er flott sending inn á Pétur sem að erum við að renna en hann finnur Hallgrímur sem að ljúka leik. KM 4, Keflavík 2. Þetta var alltaf hægt.